kuidas olla Youtuber või alustada Youtube'iga, kui sa oled alustaja. Või keegi küsis mult, et kas ma saaksin öelda ja ma kuidagi tundsin, et do your own research, et otsi ise välja, et mina eksperdina annan need siin mõtteid. See ongi see, et sa ei peagi seda tegema. Sa ei pea olema Youtuber.